Aduh. Bangun lu. Bangun lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong. Duduk. Iya, Bang. Mana aja lu, Tong? Udah lama gue tungguin. Maaf, Bang. Tadi habis beresin makam. Makam siapa? Makam Engkong. Astagfirullahaladzim. Iya, lupa. Hari ini jadwal bersihin makam. Iya, betul. Kita minum dulu, Tong. Mungkin lu haus. Iya. Minum ya, Bang ya? Minum. Bener nih, Tong. Amang mau ngomong sama lu. Tolong lu dengerin baik-baik ya. Udahlah, yang udah mah udah, Tong. Jadiin buat pelajaran hidup lu. Lu kan udah mamang kasih permainan sejurus dua jurus mah. Lu gunain baik-baik. Jangan buat nindas orang. Jangan buat kesombongan. Mamang paling gak demen. Iya, Mang. Sekarang lu di rumah mamang. Mungkin di kampung ini lu bisa lebih sabar, lebih tenang, bisa kontrol diri. Sekarang lu lihat ke depan aja, jangan lihat ke belakang. Boleh lu lihat ke belakang, tapi jangan lupa lagi. Jadiin buat pelajaran hidup lu. Paham? Paham. Bagus kalau lu paham. Sekarang mamang mau kasih doa buat lu. Doa apaan, Mang? Doa ini bisa lu pakai kalau lu lagi kepepet ngadepin seseorang yang jahat sama lu. Tapi lu harus yakin dengan hati lu kalau baca doa ini. Insya Allah, Mang. Ini doanya gue bacain. Lah, si Balak ngapa jadi layangan sini, Tia? Bocah ngapa mau jadi nyungsep itu ya? Waduh, waduh, waduh. Wah, bocah mau nyungsep apa? Weh, bocah ngapa ya? Weh, bangun! Kenapa bocah pada bangun begini nih? Waduh. Wah, gawat ini. Aku aja. Mana orang ini? Orangnya. Orangnya. Keamanan, keamanan apa nih, Bang? Keamanan biar lu aman di sini, usaha. Murah lah, lihat aja kan segitu banyaknya. Ada lagi nggak nih? Nggak ada, Bang, cuma itu doang. Minum dulu lah. Dasar preman kampung, nggak tahu gua, Bang. Lah, piye to, Mas? Kowe geblak iki. Wes, udah lu istirahat aja dulu. Ini baru mendingan doang lah. Gua di mana ini, Bay? Si Bapak udah bangun. Udah bangun? Udah. Ada Manda. Ayo. Bentar ya, Manda ya. Udah, intinya mah lu yang penting sehat dulu lah. Jangan banyak tanya. Sakit. Lak, lak. Udah rebahan aja lu di mari ya. Ini gua di rumah lu, Jo. Iya, di rumah gua. Tadi siapa yang bawa? Makasih, Bay. Bos, bos. Woi, ngapa lu? Ngapain, bos? Lu kagak ngeliat gua lagi latihan? Ya! Hebat juga, bos. Udah, lu mah tenang aja. Nih, pegang nih. Buat apaan ini, bos? Tuh, lu lihat. Si B kemana? Kok lu sendirian aja? Gak ada urusan, bos. Urusan apaan? Urusan duit. Yaudah, bos. Apa lu? Gua kemarin habis gebukin orang. Siapa? Gak tahu. Menang kagak lu? Menang dong. Cakep. Siapa dulu, bosnya? Iya dong. Parkir masa lagi. Jaga nih di sini. Aduh, harus mencari mereka kemana ya? Pakai nasi biar kenyang. Lah udah di rumah 2 piring. Mobil doang lu. Kayak boleh minjem gua lu. Macem-macem. Nih, lihat nih, preman gua nih. Woi, tuh lu lihat lu. Siapa? Lo si B sama si Togar noh. Waduh, kejadian lagi nih mah. Gimana itu, Be? Ada kapok. Yang menjadi takdirmu pasti akan mencari jalannya sendiri untuk menemukanmu. Akang! Akang! Gue lupa matiin TV. Lupa matiin TV, aku pulang dulu ya. Bentar lah. Kita tanya dulu baik-baik. Ingat jangan ceroboh ya. Waduh, aku mah apa tuh? Nggak bisa berantem. Enak dia mah bisa berantem. Ih, bisa-bisa jadi kue mochi. Kemarin nih, Be. Dan kita belum selesai. Lu lagi, lu gak ada kapok kemarin masih banyak injak. Gua gak ada kapok ya, buat membela kebenaran. Kemarin gua kalah, 2 lawan 1. Sekarang kita 1 lawan 1. Tenang dulu, kita selesaikan baik-baik. Bacot. Ah, hujan lagi aja. Udah lumayan juga lo sekarang. Mana gerakan itu, woy? Gi, ada yang berantem. Mana? Oh no. Ayo, ayo, ayo. Bangun. Gue panggil bos gua nih. apa nyolek? Bangun lu. Bangun. Hahaha. Semut mau coba-coba lawan gajah. Doa ini bisa lu pakai kalau lu lagi kepepet hadepin seseorang yang jahat sama lu. Tapi lu harus yakin dengan hati lu kalau baca doa ini. Insya Allah, Mas. Ah!